วันนี้เป็นวันสุดท้ายอาตมาขอแสดงความยินดีและความหวังว่าท่านคงจะประสบความสำเร็จทั้งสองอย่างคือทั้งมีความรู้ในธรรมะและสามารถปฏิบัติจิตตภาวนาให้ได้ทั้งสองอย่างตามสมควรToday is the last day of this course, and this is our second talk. We hope that during this course you have achieved two things. That you have understood the Dhamma more deeply, and that you have met some success in practicing mental development. ขอให้ท่านสังเกตดูดีว่าเราต้องมีทั้งสองอย่างพร้อมกันทั้งสองอย่างให้มีความรู้ ทางธรรมะในการที่จะทำให้จิตใจสงบเย็นอย่างหนึ่งแล้วมันทำไม่ได้เราก็ต้องมีความรู้ในการปฏิบัติจิตนั่นให้มันทำได้มันจึงจะมีความสงบเย็นดังนั้นเราจึงต้องมีความรู้ทั้งสองอย่างคือความรู้หลักธรรมะและความรู้ทำจิตให้เป็นสมาธิ We need to have both of these things together. First of all, we need to have knowledge about the Dhamma, knowledge about how to make the mind peaceful. But still we won't be able to actually do it, actually make the mind peaceful. And so we also need to have some understanding about how to practice in order to actually make the mind peaceful. You can't have just one without the other. In order to be successful in our endeavor, we must have both of these aspects together. ขอให้รู้จักแยกออกเป็นสองเรื่องท่านได้ฟังธรรมะเรื่องอริยสัจเรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องสุญญตาตถาตาเป็นต้นนี่เป็นเรื่องส่วนธรรมะคือความรู้ความจริงของธรรมชาติแล้วก็ปฏิบัติอานาปานสติภาวนาเพื่อฝึกฝนจิตบังคับจิตให้สามารถทำเช่นนั้นได้มันต้องเป็นคู่กันอยู่อย่างนี้เสมอถ้ามิฉะนั้นแล้วมันไม่อาจจะเป็นไปได้ Please be able to distinguish between these two topics or subjects. We need to have each of them and understand them clearly. The first one is to understand the basic facts of nature, to understand the Four Noble Truths, to understand the law of nature, itapajayata, or conditionality, to understand dependent origination, to understand impermanence, oppressiveness, non-selfhood, voidness, thusness, and so on. We need to have this understanding about the way things actually are. But then, to go with that, we must also have some practical knowledge about how to use mindfulness with breathing in order to actually bring about the direct realization and living in accordance with those fundamental truths. If we don't have both of these aspects or topics working together, then it probably won't be possible for us to meet with any genuine success.
ขอให้ท่านทราบไว้ว่าสิ่งที่เรียกว่าธรรมะนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่จะต้องมีเมื่อโลกเราได้เจริญขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแห่งยุคอุตสาหกรรมของโลกได้ขึ้นถึงจุดสูงสุดมันก็ยิ่งต้องมีธรรมะที่จะควบคุมสิ่งเหล่านั้นไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้เดี๋ยวนี้เรากำลังจะนอนไม่หลับกำลังจะเป็นทุกข์กำลังเป็นภาระหนักแห่งชีวิตเพราะความเจริญด้วยอุตสาหกรรมมันสูงสุดนะจึงพูดว่าธรรมะจำเป็นที่สุดในเมื่อยุคอุตสาหกรรมของโลกมันขึ้นถึงจุดสูงสุด We'd like you to look at the current situation and see that the Dhamma is something necessary when the industrial age has achieved its highest level of development. When all this material, industrial, technological progress has occurred, we need the Dhamma in order to control that, in order to keep it within healthy limits and not let it get out of bounds. But if without the Dhamma, then things run wild and create all sorts of problems as we're seeing today. If you examine this just a little bit, you can easily see that Dhamma is absolutely necessary when we have achieved such a high level of industrial and technological development. ขอให้เรามองดูความหมายของคำว่าความเจริญสูงสุดแห่งยุคอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมคืออะไรคือเครื่องมือที่จะให้เราได้สิ่งที่เราต้องการและเป็นอยู่อย่างสะดวกมากมายมหาศาลแต่แล้วมันก็มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไม่พูดถึงการค้าหาทรัพย์สมบัติแม้แต่ว่าการเป็นอยู่ในบ้านเรือนเรามีเครื่องซักผ้าซึ่งเท่ากับคนหลายสิบคนซักเรามีเครื่องดูดฝุ่นซึ่งต้องมีคนหลายสิบคนจะทำงานได้เท่านั้นแม้แต่การเป็นอยู่ในชีวิตมันก็ยังเป็นเรื่องอุตสาหกรรมเราก็มีเงินมากมีอะไรมากมีสิ่งส่งเสริมในความต้องการของเรามากแล้วมันจบลงด้วยอะไรมันจบลงด้วยความสงบเย็นหรือว่าการปวดศีรษะ Let's look at the phrase the highest development of the industrial age. This word industrial or industry refers to various tools, mechanisms, and so on that supply us with what we want and that make life easier, make life more comfortable. So this industry has supplied us with more and more tools to provide us with the objects of our desire in increasing numbers and to give us more and more comfortable lives where we can do things in incredibly easy ways, especially when compared with the past. For example, now every house has to have a washing machine which can do the work of dozens of people in one day. One washing machine can wash the same amount of clothes as many people. Or we have vacuum cleaners which can do the work of a whole lot of people. In this way we've made our life easier and more comfortable, not only just supplying our wants, but just enable things that support our daily existence.
these have become more and more easy. And now with all this advance and progress and everything becoming so easy and comfortable, where we have all kinds of money and we can buy all kinds of things and travel all around the world on our whims, what is the result of this? Does it result in peace of mind and heart, or does it result in headaches?ขอสังเกตดูสักนิดว่า เมื่อยังไม่ถึงยุคเจริญด้วยอุตสาหกรรมคนฆ่าผู้อื่นตายมากขึ้นมาถึงเจริญด้วยยุคอุตสาหกรรมคนฆ่าตัวเองตายมากนี่ขอให้เปรียบเทียบข้อนี้เป็นหลักสำคัญ Take a look at this fact. In the old days, before the industrial age, people were killing each other in great numbers. Now, at this highest development of the industrial age, people are killing themselves in great numbers. Take a look at this fact. It's of great importance. เรายิ่งมีสิ่งสนองความอยากใช้เรียกรวมกันว่าสิ่งสนองความอยากมากเท่าไรเราก็จะยิ่งมีความรักความหลงไหลความเป็นห่วงความวิตกกังวลหรือเรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นมากเท่านั้น มันเป็นการถือไว้ด้วยจิตใจแบกหามถือไว้ด้วยจิตใจความหนักแห่งจิตใจให้มันก็มีมากขึ้นเท่าที่เรามีสิ่งสนองความอยากมากขึ้นเมื่อสิ่งสนองความอยากแล้วนั่นก็ทำให้เรามีปัญหาทางจิตใจมากขึ้นอย่างน้อยที่สุดว่านอนไม่ค่อยจะหลับก็จะปวดศีรษะก็จะไม่รู้ว่าจะสงบเย็นได้อย่างไรต้องเที่ยวหากันจนไม่รู้จะไปหาที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้กำลังเที่ยวหาความสงบเย็นไม่รู้จะหาที่ไหนยิ่งมีสิ่งสนองความอยากมากยิ่งมีปัญหาแก่จิตหรือแก่วิญญาณมากจึงต้องมีธรรมะสำหรับแก้ไข If we look now that we have more and more things which fulfill our desires, please take careful note of this word, things that fulfill our desires. The more we have such things which respond to and satisfy our desires, then see what happens. Our desires increase. Our craving, our thirst, our hunger increases. The amount of our thinking, our worrying, our planning, all these things increase. And when with all this thinking and worrying and wondering and planning, then it's like we're carrying a whole lot more things around in our minds. It's like we start picking up and carrying around very heavy burdens. And this means we have more and more attachments which are weighing down our lives. And the more of these attachments we have, the more troubles and problems and pain and misery we have in our lives. Can you see the direct correlation between the increase in things fulfilling our desires and the increase in our difficulties, our problems, our conflicts, our traumas? The more there are these things which satisfy our wants, the more we can't find peace, we can't sleep at night, we can't relax, we can't even smile a real smile anymore. สรุปความว่ายิ่งมีสิ่งสนองความอยากมากเท่าไรก็ยิ่งมีปัญหามากมีปัญหา
ทางจิตทางวิญญาณ burden of life มากขึ้นเท่านั้นที่นี่เราจะต้องมีอย่างพอดีไม่เฟ้อไม่เกินแต่เราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรที่จะไม่ให้อยากมากเกินพอดีไม่เฟ้อไม่เกินถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เราก็ยังอยากจะมีมากจนไม่มีที่สิ้นสุดยิ่งกว่าเฟ้อยิ่งกว่าเกินในจิตใจของท่านทั้งหลายเนี่ยสังเกตดูดีว่าการต้องการความต้องการสิ่งเหล่านี้มันยังไม่หยุดมันมีแต่จะมากจะเฟ้อจะเกินทำอย่างไรจึงจะมีแต่พอดีความรู้ทางธรรมะจะช่วยได้ให้เรามีแต่พอดีมีแต่ความสงบเย็นความรู้ทางธรรมะจะช่วยได้ So the more we have these things that fulfill our desires, then the more troubles we have, the more problems we have. This is because we have more and more of these things. It ought to be obvious that instead of having more things to fulfill our desires, what we need is just to have what is sufficient or adequate. But then we have the difficulty that we don't know. We don't know how much is enough. We don't know what to want. What wants are sufficient and what wants and desires are excessive or luxurious or ridiculous. We don't understand this, and so when we don't know where to draw the line between enough and too much, then our desires always are too much, excessive, and luxurious. These desires have no limit. They increase on and on and on, as long as we don't understand, don't have the right kind of knowledge to know what is enough. So this again shows the importance of Dhamma. If we have an understanding of Dhamma, this will help us to know what is enough and what is too much. And then we can control our wants so that we only want what is proper and enough. And then we can get free of all these excessive, crazy, ridiculous wants that are causing us so many problems. This is how Dhamma can help us. เราจงมองดูของเพื่อนของเราเขากำลังเข้าใจเห็นสิ่งที่เฟ้อที่เกินลักษณะทั้งหลายว่าเป็นของพอดีหรือ moderate เพื่อนของเราเป็นอย่างนั้นเราเห็นได้ง่ายแต่ที่ตัวเราเองเป็นอย่างนั้นเรากลับไม่เห็นท่านคอยเราดูตัวเองให้มากๆเรากำลังหลงไอ้สิ่งเฟ้อสิ่งเกินนั่นว่าเป็นความพอดีด้วยหรือเปล่า Now, if we look at our friends, we'll easily see that they've got way too many things. If we look at the people around us, it's quite obvious that they have more than they need, that their wants and the things satisfying those wants are excessive and too much. But then if we look at ourselves, we'll never see it this way. When we look at ourselves, we never see that our own wants and our own possessions are excessive and too much. So don't bother looking at your friends. Instead, learn to look at yourself and learn to do so honestly and see whether your wants are sufficient or excessive. ถ้าเรามีอวิชชา ignorance เราจะไม่เห็น เราจะเห็นในที่เกินนั่นว่าพอดีร่ำไปถ้าเรามีอวิชชาเราจะต้องเอาอวิชชานี้ออกไปเราต้องรู้ธรรมะที่กำจัดอวิชชานี้ออกไปแล้วก็จะเห็นอย่างถูกต้องตามที่เป็นจริงว่าอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรถ
แล้วเราก็จะรู้อะไรเกินหรืออะไรพอดีหรืออะไรจำเป็นขอให้มีธรรมะกำจัดอวิชชาออกไปเสีย It's because of what we call avijja, or ignorance, not knowing, that we're unable to see what's enough. As long as we look at ourselves with ignorance, then we won't be able to tell the difference between sufficiency and luxury and excess. So we need to sweep away, get rid of that ignorance in order to be able to look at ourselves clearly and then see what wants are wise and which wants are foolish and ignorant. So it's necessary to get rid of that ignorance. อวิชชาให้เกิดความอยากอย่างโง่เขลาต้องใช้คำว่าความอยากอย่างโง่เขลาหรือ desire ต้องเป็นความอยากอย่างโง่เขลาถ้าว่ามันเป็นความต้องการอย่างถูกต้องด้วยสติปัญญาไม่เป็นไรเรามีความอยากอย่างโง่เขลามากเท่าไรเราก็ยิ่งต้องการส่วนที่เฟ้อหรือเกินมากขึ้นเท่านั้นจนไม่มีจุดจบแล้วก็หิวตลอดเวลา Ignorance leads to foolish desire. Note the adjective foolish. Ignorance leads to this blind, foolish, stupid want in desires. But when we want in a correct way, when there is the desire of wisdom, then there's not this problem of excess and luxury. So it's not just, don't get hung up on the word desire or want, but the important thing is it a foolish want coming from ignorance, or is it a wise want which is correct? If this want is coming from ignorance, then it will always lead to excess, to luxury, and there will be no end to it. It will go on forever and will be perpetually hungry. คำสำคัญก็คือคำว่ารู้ตามที่เป็นจริงของธรรมชาติรู้ตามที่เป็นจริงของธรรมชาติที่เราเรียนรู้กันอยู่ในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยนี่มันไม่ไปตามที่เป็นจริงของธรรมชาติเราเรียนในมหาวิทยาลัยเพียงแต่ให้ฉลาดเท่านั้นแหละก็ไม่รู้ตามที่เป็นจริงของธรรมชาติฉลาดต้องเราจะหาสิ่งที่เราต้องการแล้วเราไม่ได้เรียนการควบคุมความฉลาดก็เฟ้อเกินต้องการไปหาแต่สิ่งที่เกินต้องการดังนั้นการศึกษาอย่างนี้ที่เรามีกันอยู่มันช่วยไม่ได้เราต้องมาสู่การศึกษาที่ทำให้รู้ตามที่เป็นจริงตามธรรมชาติแท้จริงAn important phrase is knowing things as they really are, knowing things as they truly are in nature. This is a very important phrase because most of what we know doesn't really have much to do with the way things really are, such as all the things we go and learn in university. In university, we learn to be very clever and intelligent. We can think all kinds of incredible things, cite all kinds of marvelous statistics. But very little, if any of that, has anything to do with the way things really are. We go and amass a lot of cleverness and knowledge so that we can get jobs and so that we can argue and do things like that. But in university, we're never learning the way things really are. So in this way, we don't have the kind of understanding which prevents ignorant desire. In fact, all that university learning just leads to more and more foolish desires, as we can see all around us.
And so please give special importance to understanding the way things are naturally, the natural truth of things. And if more you understand this, the more you'll see that this is never taught in university. รู้ธรรมะก็คือรู้อย่างถูกต้องตามที่เป็นจริงของธรรมชาตินี่เรียกว่ารู้ธรรมะในธรรมะนั้นมีความหมายรวมอยู่หลายอย่างทีเดียวในธรรมะนั้นมีพระเจ้ามีกอดมีพระเจ้าอยู่ในคำว่าธรรมะเราไม่ต้องมีพระเจ้าอีกองค์สำหรับขอร้องอ้อนวอนอย่างนั้นอย่างนี้เราไม่ต้องมีในสิ่งที่เรียกว่าธรรมะน่ะมีกอดอยู่แล้วเราประพฤติให้ตรงตามความต้องการของกอดคือธรรมะคือความรู้ทางธรรมะมีหน้าที่เดียวหน้าที่ประพฤติให้ถูกต้องตามธรรมะไม่ต้องมีกอดอีกองค์หนึ่งสำหรับไหว้อ้อนวอนไม่ต้องมีธรรมะคือรู้ตามที่เป็นจริงให้เราคิดพูดทำถูกต้องไปหมดแล้วปัญหามันก็หมด Dhamma is to know correctly according to the way things really are in nature. In this Dhamma is to understand everything as they actually are in nature. In this word Dhamma, there are gathered many meanings. For example, God is included within the word Dhamma. We don't need to have some kind of God who we bow to and pray to and plead to give us this and give us that. We don't need that kind of God. But in the word Dhamma, there's the kind of God that is part of knowing how things really are in nature. And by understanding this Dhamma, we don't have to plead and beg and ask for help. This is the kind of Dhamma, the kind of knowledge we need, knowing things as they actually are in nature. รู้ตามที่เป็นจริงนี่เป็นความหมายของธรรมะรู้ตามที่เป็นจริงนั่นมันรวมอยู่กับเรารู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรรู้ตามที่เป็นจริงรู้สิ่งทุกสิ่งว่าเป็นอย่างไรรอบตัวเราแล้วเรารู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรนี่รู้ตามที่เป็นจริงอันสูงสุดแล้วก็เราทำให้ถูกต้องตามที่มันเป็นจริงนี่เรียกว่ารู้ธรรมะคือรู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรให้ถูกต้องต่อสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่มันเป็นอยู่จริงรู้ธรรมะคืออย่างนี้ To know Dhamma is to know how these things really are in nature. To know how they really are is to have the highest kind of understanding. And in this highest understanding of the reality of things, we also must know, this also includes how to act regarding things. Just an abstract knowledge about things would be worthless. For it really to be Dhamma, to really know how things are, we have to know how to act regarding them. We have to know how to speak, how to act, how to think, so that things are correctly. If we have this kind of highest Dhamma knowledge, then there won't be any problems. When we know how to act and speak and think, there won't be any difficulties anymore. ถ้าจะกล่าวโดยทางภาษาพูดคำว่าธรรมะนี่แปลว่าหน้าที่duty ท่านอาจจะเห็นว่าไม่น่าสนใจไม่สูงไม่ประหลาดไม่อะไร duty แต่ว่าคำว่าธรรมะนี่แปลว่า duty หน้าที่นั่นแหละเป็นสิ่งสูงสุดเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราไม่มีหรือมีไม่ถูกต้องเราก็ตายนี่เราก็เป็นทุกข์
รู้ธรรมะคือรู้หน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องเพื่อเราจะต้องไม่ต้องตายเลยไม่เป็นทุกข์เลยธรรมะคือ duty อย่างนี้ If you'd like to translate the word Dhamma into an ordinary word that is familiar to us all, we can translate Dhamma as duty. Now some of you may think this is too ordinary a word, and you may not be interested. There's nothing special or fancy or exciting about the word duty. And so many fools aren't at all interested in this. But this word duty is the highest, the best translation of the word Dhamma. This is the highest kind of knowledge we need to know our duty. If we understand what duty is, what Dhamma is, then we always know how to act, what to do, what to say, and what to think. And when we're always acting correctly in accordance with nature, then there are no difficulties, no friction, no stress, no misery. If we don't do our duty, if we have no interest in this word duty, consider it unimportant or boring or something like that, if we overlook it, then we get into all kinds of problems. In fact, if we don't do our duty, we will die. Physically, we will die, and spiritually, we will suffer. We'll be plunged in misery every time we fail to do our duty. So this word duty has the highest meaning. This is what Dhamma is about, just this word duty. เราพูดได้เลยอย่างถูกต้องว่าหน้าที่นั่นแหละคือพระเจ้า God the Creator ก็คือ duty God the Preserver ก็คือ duty God the Destroyer ก็คือ duty จะเป็น God ในความหมายไหนมันก็คือ duty มีการสร้างขึ้นมาแล้วควบคุมให้ถูกต้องแล้วก็ทำลายเลิกไปตามที่ควรจะทำลายหรือเลิกเพื่อสร้างขึ้นใหม่พอเรามี duty มีหน้าที่ถูกต้องนะเราก็มี God ที่อยู่กับเราที่ช่วยเราเต็มที่ช่วยเราให้ประสบความสำเร็จขอยืนยันในข้อนี้ We'll go so far as to say that in the word duty we have all the meanings of God. Duty is God the Creator is merely duty. God the Preserver is also duty. And God the Destroyer is duty. And everything that is created through duty and maintained, preserved through duty, and in the end destroyed through duty. Just this one word duty encompasses all the meanings of God. We don't have to look for God anywhere else but in the word duty. This is the pinnacle of God, just this word duty. หน้าที่นั่นคือชีวิตเมื่อไม่มีหน้าที่ก็ไม่มีชีวิตพอหยุดหน้าที่ก็คือตายคอยคิดดูเซลล์ทุกๆเซลล์ทุกๆเซลล์มันทำหน้าที่เราจึงไม่ตายถ้าเซลล์มันหยุดทำหน้าที่มันก็ตายวูบเดียวชีวิตอยู่ในหน้าที่เราต้องมีอวัยวะต่างๆทำหน้าที่เราต้องกินต้องอาบต้องถ่ายต้องทำหน้าที่ถ้าไม่ทำหน้าที่ก็คือตายคนก็ตายสัตว์ก็ตายต้นไม้ก็ตายถ้ามันไม่ทำหน้าที่ This word duty is life. If you look carefully, you'll see that life is just duty. If as soon as we stop doing our duty, there is death. You can look all around and at all levels of life and see that life is just duty. In this body there are all these cells. If a cell stops doing its duty, it dies. If all our cells stop doing their duties, then we die. There are these various organs and systems within the body.
If these stop doing their duties, then there is death. There's the respiration system, the circulatory system, the nervous system, the lymphatic system, the digestive system. If any of these stop functioning, if any of these duties are cease to be done, then we die. It's like this for people. It's like this for animals. It's like this even for trees. In all living things there is duty, and as soon as the duty is not done, there is death. ต้นไม้ทำหน้าที่อยู่ทุกวินาทีทั้งวันทั้งคืนถ้าไม่ทำมันก็ตายท่านไปศึกษาไบโอโลจีดูก็จะรู้ว่าต้นไม้ทำหน้าที่อยู่ทั้งวันทั้งคืนแม้จะต่างกันกลางวันกับกลางคืนก็ทำหน้าที่ทั้งนั้นแหละมันจึงรอดอยู่ได้มันรอดอยู่ด้วยหน้าที่หรือหน้าที่เป็นความรอดสัตว์ทั้งหลายสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็เหมือนกันแหละมันอยู่ในหน้าที่ที่มันถูกต้องตามหน้าที่ทุกหน้าที่มันก็รอดคนเราก็เหมือนกันมีหน้าที่ทุกหน้าที่ก็รอดทั้งทางกายรอดทั้งทางจิตรอดทั้งทางสปิริตวลหน้าที่คือความอยู่รอดคือตัวความอยู่รอด The plants are doing duty every second of the day. All through the day and all through the night, the plants are doing their duty. If you go and study botany, you'll understand this easily. Although the duties may differ from day to night, these duties are being constantly done without any let-up, without any pause. All the duties are being done. If the plant stops doing the duties, then the plants will die. It's the same with animals. The survival of animals depends on their duties being done. If any of the duties stop, then there is death. Without duty, there is no survival. And it's the same with human beings. All life is dependent on duty. If these duties aren't performed, we die. We survive only through duty. Duty is survival itself. We can't live without it. ท่านเรียกมันในภาษาอังกฤษว่า duty ชาวอินเดียโบราณเรียกมันว่าธรรมะหรือภาษาไทยจะเรียกว่าหน้าที่มันก็สิ่งเดียวกันจะเรียกว่าหน้าที่หรือ duty หรือธรรมะนั่นคือสิ่งเดียวกันมันก็คือหน้าที่ที่ต้องทำเพื่อความอยู่รอดและไม่เป็นทุกข์อยู่รอดไม่เป็นทุกข์อยู่รอดไม่เป็นทุกข์สองอย่าง In English you call this duty. In ancient days in India they called it dhamma. And here in Thailand it's called nati. But whatever it's called in whatever time or place or language, it's exactly the same thing. This thing that is absolutely necessary for life. This thing that we must understand and then practice as fully as we can. มนุษย์ในยุคดึกดำบรรพ์โบราณที่สุด เลยยุคหินมาหน่อยก็ได้มันก็รู้จักสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ไม่ทำแล้วก็ตายคือที่เราเรียกว่าดิวตี้เนี่ยเขารู้จักทีแรกในระดับต่ำแต่ก็เรียกมันว่าหน้าที่หรือธรรมะแล้วเขาก็รู้คนป่าเหล่านั้นน่ะคนป่านั่นก็รู้ว่านี่ไม่ทำไม่ได้ไม่ทำแล้วก็ตายแล้วก็เรียกว่าธรรมะเป็นภาษาธรรมดาคือดิวตี้แล้วก็บอกทุกคนให้ทำสอนทุกคนทำให้ดีขึ้นเป็นดิวตี้ที่สูงขึ้นก่อนพระพุทธเจ้าเกิดพระพุทธเจ้าเกิดก็สอนดิวตี้ที่สูงสุดคือดับทุกข์สิ้นเชิงนั่นดิวตี้นั่นคือทั้งหมดของชีวิตและความรอดเราเรียกมันว่าธรรมะ Way back in ancient times in the early days of our race, maybe sometime just past the Stone Age, our primitive ancestors
discovered this thing we now call duty or Dhamma. They found out that if this isn't done, that there would be death. So they discovered this thing called duty. Then after it was discovered, this information, this knowledge was passed on from those who discovered it to their friends and relatives, and the word spread, and then was passed on from generation to generation. So the word duty was discovered and then began to circulate around among mankind so that we would know the secret of survival. This occurred long before the Buddha's time. But then when the Buddha appeared in the world, the Buddha discovered the highest duty, which is the utter quenching of dukkha. And then through discovering and then teaching this highest duty, we are all given the potential to realize this duty, which is the ultimate of or the highest level, the most complete, the perfection of survival. เราจึงเห็นชัดโดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นเราเห็นชัดด้วยตนเองว่า duty คือสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่ต้องทำนี่เท่านั้นเอง duty คือธรรมะก็คือสิ่งที่ต้องทำขอให้ท่านทั้งหลายรู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมะนะว่าสิ่งที่ต้องทำในความหมายเดียวกับคำว่า duty คือสิ่งที่ต้องทำต้องทำในที่นี้หมายถึงต้องรู้ให้ถูกต้องแล้วก็ทำให้ถูกต้องเรียกว่าต้องทำ duty คือสิ่งที่ต้องทำ You can see for yourself without having to believe anyone that this word duty means that which must be done. Duty means that which must be done. If it's not done, we die. It's just absolutely necessary to do this. This is the meaning of duty, that which must be done, that which must be done. And so this is the Dhamma, the duty that we need to understand. To saying that which must be done, this means actually knowing it, correctly understanding that which must be done, and then actually doing it, correctly doing that which must be done. This is the meaning of duty, that which must be done. This is the highest meaning of duty, which you can know for yourself, that which must be done. หน้าที่หรือ duty เป็นสิ่งที่ต้องทำเนี่ยเป็นใจความสำคัญแล้วมันก็ประกอบอยู่ด้วยความหมายว่าเป็นสิ่งที่ต้องรู้แล้วก็ต้องทำให้มันมีไว้แล้วต้องใช้มันยิ่งใช้มันยิ่งมีมากสิ่งที่ต้องรู้ต้องทำให้มีแล้วใช้เนี่ยคือธรรมะหรือ duty จำเป็นที่สุดไม่มีอะไรที่จำเป็นกว่าสิ่งนี้ว่าต้องทำ So duty, Dhamma, means that which must be done. And you ought to understand that this means, first of all, to know. That which must be done must be known, must be understood. Once it is understood, it must be done. You have to do it. You can't just sit on your butts. You've got to do it. And then when it's done, we've got it. We have it. And once we have it, then we use it. It must be understood, and then done, and then we have it, and then we use it. And the more we use it, the more we've got it. This is all included in that which must be done. To know it, do it, have it, and use it. สิ่งที่เราต้องรู้ต้องทำต้องมีและต้องใช้เรียกว่า duty นี่ต้องจำกัดชัดลงไปว่าต้องถูกต้องหรือที่ถูกต้องเท่านั้นแหละที่ไม่ถูกต้องใช้ไม่ได้ที่อะไรที่เรียกว่าถูกต้องในทางธรรมะนะอย่าพูดทางลอจิกทางฟิโลโซฟีไม่เอาแต่ทางธรรมะดีกว่าถูกต้องต่อการที่มันดับทุกข์ได้
การมีการรู้ธรรมะปฏิบัติธรรมะมีธรรมะใช้ธรรมะอย่างถูกต้องต่อการที่มันจะดับทุกข์ได้เท่านั้นเราจึงจะเรียกว่าถูกต้อง This thing that must be known, done, had, and used is called duty. But we must be very careful to limit this to correct duty. It all must be correct. If this knowing, doing, having, and using isn't correct, then it's worthless. It doesn't do us any good. It's meaningless. It must be correct. It must be proper. And so what does it mean to be correct or proper? Please don't go off on some philosophical tangent or off speculating or in some logical arguments. That won't give us an answer we can use. We'll have to rely on Dhamma. And in terms of Dhamma, correct means that which quenches dukkha. It's correct if it quenches dukkha, if it extinguishes suffering. If it puts out misery, then it's correct. Any philosophical or theoretical arguments are meaningless. All that matters is the practical result which you can experience right here for yourself, that it eliminates suffering, it quenches dukkha. Then it's correct. If the duty is correct, then it will solve all our problems. If it's incorrect, it's not worth a prayer. ท่านเคยได้ฟังได้ศึกษาเรื่อง Noble Eightfold Path มาแล้ว Noble Eightfold Path ท่านจงศึกษาดีท่านจะรู้ว่านั่นน่ะคือ correct duty เป็นที่ประมวลเป็นโคดเป็นประมวลของ duty ทั้งหมดจะศึกษากันง่ายๆยังศึกษา Eightfold Path Noble Eightfold Path ท่านก็จะรู้ duty ทั้งหมด8ชนิดรวมกันเป็นถูกต้องนั่นคือธรรมะนั่นคือหน้าที่เราศึกษาธรรมะปฏิบัติจิตภาวนาอะไรก็มันจะรวมอยู่ใน Eightfold Path ไปแยกดูทั้ง8อย่างมันจะรวมที่เรากำลังพูดนี่ทั้งหมดมันคอยสนใจ Eightfold Path ในฐานะเป็นที่ประชุมแห่ง duty ที่ถูกต้องที่จะทำให้รอดเป็นหนทางแห่งความรอด If you've heard about, studied about, and begun to understand the thing we call the Noble Eightfold Path, then you'll have a clear understanding of what this correct duty is. In the Noble Eightfold Path are all the necessary elements of correct duty. These 8 factors help us point out what it takes to quench dukkha, to eliminate suffering. And so, to learn about this Noble Eightfold Path is very valuable because it will show us what the correct duty is. Within this Noble Eightfold Path is all we need to know about duty. This Noble Eightfold Path includes mental development, or what some people call meditation. That's included within there. And all the other aspects of life we need in order to fulfill our duty. So one should pay very careful attention to and properly study the Noble Eightfold Path. And then if one has this correct understanding, one will be able to use it in order to do the duty correctly. And then our life will be free of suffering. แฟกเตอร์ที่1ก็คือสัมมาทิฏฐิรู้ถูกต้องเข้าใจถูกต้องคิดถูกต้องเห็นถูกต้องเชื่อถูกต้องเนี่ยอย่างนี้รวมหมดแล้วก็เรียกว่าวิว right view เมื่อมีถูกต้องในวิวอย่างนี้มันก็ปรารถนาถูกต้อง aspiration right สัมมาสังกัปปะปรารถนาถูกต้องต้องการถูกต้องไม่ต้องการผิดอย่างที่มีอยู่ในปัจจุบันเห็นถูกต้องแล้วก็ต้องการถูกต้องเนี่ยแฟกเตอร์ที่1ที่2
The first factor of the Noble Eightfold Path is right understanding, right belief, right opinion, right viewpoint. Sure. Right belief, right faith. All of these things. Right trust, right confidence. All of these make up the first factor, samaditi, or right view. This is the first factor of the Noble Eightfold Path. And there is the second factor, which is right want, right, we could even say right desire. Wanting things, intending things correctly. This is the second factor, which we call sama sankappa, or right aspiration. These are the first two factors of the middle way. ที่กลุ่มที่สองมี3แฟกเตอร์พูดจาถูกต้องทำการงานถูกต้องดำรงชีวิตถูกต้อง3แฟกเตอร์ Then the second group of factors has the three elements of right speech, correct action, correct activity and work. And the third is correct livelihood, the maintaining one's life properly. These three factors make up the second group. กลุ่มที่3ก็3แฟกเตอร์พยายามภาคเพียรบุกบันนี่ถูกต้องแล้วก็มีสติไม่ฟุ้นนี่ถูกต้องอย่างที่เรากำลังปฏิบัติกันอยู่แล้วเราก็จะมีสมาธิความตั้งใจมั่นอย่างถูกต้องที่เรากำลังปฏิบัติอยู่นี่3แฟกเตอร์นี่ก็เป็นกลุ่มที่3รวมกันเป็น8ถูกต้องทั้ง8รวมกันเป็นถูกต้องทั้งหมดเป็นหนทางที่ถูกต้อง And then the last of the three groups are the three factors of right effort, right endeavor, right perseverance, right commitment, right determination. All these together make up right effort. And then there's right mindfulness, right sati, samasati, as you're practicing now, right mindfulness. And then there will be right samadhi, or right concentration, a mind that is firmly established, properly established, that is very stable and calm. All these together make up, there are these 8 factors of the Noble Eightfold Path. And individually, they're not yet correct. But when all 8 of them come together, then they're truly correct. And this is the fullest meaning of duty, of correct duty. Eightfold Path คือหน้าที่ที่ถูกต้อง8ประการและรวมกันเป็นภาคเป็นแพทย์ภาคทางที่จะไปเนี่ยนั่นจึงจะเป็นหน้าที่ใหญ่ที่ต้องมีความถูกต้อง8ประการเมื่อนึกถึงธรรมะแล้วก็คอยนึกถึงไอ้หน้าที่ถูกต้อง8ประการนั่นคือตัวธรรมะตัวหน้าที่เป็นรวมหมดอยู่ที่นั่นธรรมะคือความถูกต้องที่จะช่วยให้รอดถูกต้องคือถูกต้องต่อความรอด So the Noble Eightfold Path are these 8 conditions of correct duty. These 8 aspects of correct duty together make up the path that we must travel along, that we must follow in order to fulfill our duty correctly. So to understand these 8 factors of correctness, these eight aspects of correct duty will enable us to understand the word duty in the highest sense. ทีนี้มันก็มีปัญหาอยู่ว่าเรารู้ว่าถูกต้องทุกอย่างแล้วแต่เราทำไม่ได้เพราะเราบังคับจิตกายให้ทำไม่ได้เราบังคับ mind body นี่ให้ทำไม่ได้เราบังคับไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ทำอย่างที่ถูกต้องแล้วถ้ากิเลสเข้ามาแล้วก็ทำอย่างผิดๆนั้นเราต้องบังคับร่างกายและใจเนี่ยให้มันทำให้ถูกต้องให้จนได้
การบังคับตัวเองบังคับตัวเองบังคับตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดแม้พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าให้พึ่งตัวเองให้เอาตัวเองเป็นที่พึ่งด้วยการกระทำที่ถูกต้องเราจะต้องบังคับตัวเองให้ได้จึงจะมีการกระทำที่ถูกต้อง In order to do this duty correctly, we have to act correctly. Our actions of body, speech, and mind must be correct. But if we're not careful, defilements, greed, anger, delusion, and so on come in, and we're not able to act correctly. So then it's to prevent these things from taking over our bodies and minds, we have to control our bodies and minds. We have to make them. We have to restrain them and make them, sometimes even force them to do what is right. Self-restraint and self-control is absolutely necessary if we are going to act correctly. And if we don't act correctly, we can never do our duty. ทีนี้อานาปานสติการทำอานาปานสติซิสเต็มนี้ซิสเต็มที่เรากำลังเรียนกำลังสอนกันอยู่นี่ ถูกต้องและแก้ปัญหาได้หมดคือแก้ปัญหาที่เราไม่รู้อะไรเป็นอะไรก็รู้ถ้าปัญหาที่บังคับจิตให้ทำไม่ได้ก็บังคับจิตให้ทำได้โดยอานาปานสติซิสเต็มเดียวนี้จะสามารถรู้และสามารถบังคับจิตให้ทำตามที่รู้ได้ด้วยแล้วเราก็รอดอานาปานสติมีความดีหรือวิเศษอย่างนี้ขอให้สนใจถึงที่สุด This system of anapanasati, mindfulness with breathing, which we're talking about here, which you've been practicing for the last 10 days, exactly this system will enable you to understand. You'll understand what you need to know. And then it will enable you to train yourself to be able to actually do what you have to do. Through just this one system of anapanasati, you'll know what you need to know, and you'll be able to make yourself do it. You'll be able to control this mind so that you can actually act correctly and do the duty. And when we know correctly and act correctly, then we're saved. Just through this anapanasati which you've been learning. ถ้าเราไม่มีหน้าที่ที่ถูกต้องพระเจ้าสัก100ก็ช่วยเราไม่ได้นี่ขออภัยต้องพูดตรงๆอย่างนี้ไม่ใช่ดูถูกดูหมิ่นนะขออภัยนะแต่พูดตรงๆว่าถ้าเราไม่ทำหน้าที่ที่ถูกต้องพระเจ้าจะมาสัก100ก็ช่วยเราไม่ได้และท่านก็รู้อยู่ดีแล้วว่าพระเจ้าไม่ช่วยคนที่ไม่ทำหน้าที่เนี่ยท่านก็รู้อยู่แล้วเราต้องทำหน้าที่และหน้าที่นั้นจะช่วยเราโดยกลายเป็นว่าเราต้องช่วยตัวเราเองด้วยการทำหน้าที่ที่ถูกต้องเราต้องช่วยตัวเองด้วยการทำหน้าที่ที่ถูกต้อง If we don't do this duty correctly, even 100 gods won't be able to help us. Excuse us for saying this, we're not trying to put down anyone's beliefs. But if we don't do our duty correctly, not even 100 gods can help us. We've already heard that God only helps those who help themselves. We all know that if we don't go and do the duty correctly, the gods can't even help us. So it comes down to we have to do this duty. If doing the duty is what helps us, doing the duty is what saves us. So by doing the duty, we help ourselves, we save ourselves. It doesn't matter, and the gods can't help us, or God can't help us, or whatever, unless we go and do this duty correctly. พอเราทำหน้าที่ถูกต้องหน้าที่ถูกต้องจะกลายเป็นพระเจ้าขึ้นมาทันทีแล้วก็ช่วยเราเสร็จแล้วด้วยเป็นพระเจ้าที่ช่วยเราเสร็จแล้วด้วยหน้าที่กลายเป็นพระเจ้าทันทีช่วยเราเสร็จแล้วด้วย
พระเจ้าที่แท้จริงก็คือหน้าที่ที่ถูกต้องพุทธบริษัทจึงมีธรรมะหรือหน้าที่นั่นแหละเป็นพระเจ้าผู้ช่วย Once duty is done correctly, then that correct duty becomes God. This duty, as soon as it's correct, it helps us. And then there is the fullest meaning of God. Correct duty becomes God. For this reason, in Buddhism, we hold that Dhamma, or duty, is God. So by doing this duty correctly, then we will have the God that can truly help us. เป็นนั้นว่าในพุทธศาสนานี่ หน้าที่หรือธรรมะหรือหน้าที่เนี่ยคือผู้ช่วยแล้วก็ทำเองก็หมายความว่าเราต้องช่วยตัวเองทำหน้าที่ที่ถูกต้อง ในคำสอนของพระพุทธเจ้าคริสเจอร์ทั้งหมดในพุทธศาสนานี่พระไตรปิฎกไม่มีที่ตรงไหนที่สอนว่าให้พึ่งพระพุทธเจ้าให้พึ่งพระธรรมให้พึ่งพระสงฆ์นี่ไม่มีมีแต่ว่าพึ่งตนเองคือพึ่งธรรมะพระพุทธเจ้าจึงจะช่วยให้เรารู้ธรรมะแล้วก็พึ่งตนเองที่ว่าเราว่าพึ่งพระพุทธเจ้าพึ่งพระธรรมพึ่งพระสงฆ์เป็นฟอร์มูล่าที่เรามาใช้ทำพิธีนี้เราว่าเองพระพุทธเจ้าไม่ได้ว่าและท่านก็ไม่ได้สั่งให้พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่พึ่งตัวเองซึ่งมีธรรมะปฏิบัติเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าซะเลยเพราะถือว่าพึ่งตัวเองคือพึ่งหน้าที่ที่มีอยู่นั่นมันจะช่วยตัวเองท่านต้องเตรียมพร้อมที่จะช่วยตัวเองด้วยการมีธรรมะดังนั้นจึงต้องศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรมะ This duty that is correct is our helper. This is what helps us. And so, because we do the duty ourselves, we're our own helper. We help ourselves. In all of the Buddhist scriptures, you can't find one instance where the Buddha said that we should rely on anyone else. There's not one place where the Buddha says we should even rely on the Buddha, or the Dhamma, or the Sangha. The Buddha never said anything like that. The Buddha only taught that we should rely on ourselves, depend on ourselves, help ourselves. All this stuff about people going to the Buddha for refuge, the Dhamma for refuge, the Sangha for refuge, all these ideas about depending on the Buddha, Dhamma, and Sangha, this is something we've made up for ourselves. The Buddha never said anything like that. The Buddha said, help yourself, rely on yourself by doing this duty, by doing Dhamma. The only thing we can rely on is this duty, our own, by doing this duty ourselves. This is what the Buddha taught. He never said anything about going to anyone else for refuge or for help. ไม่ต้องยกบาลีพูดไทยๆแปลแล้วเสร็จว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าจงมีตนเองเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งจงมีธรรมะเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งนั่นคือการปฏิบัติสติปัฏฐานทั้งสี่ก็คืออานาปานสติที่เรากำลังปฏิบัติอยู่เมื่อปฏิบัติอานาปานสติก็คือปฏิบัติสติปัฏฐานทั้งสี่นั่นจะเป็นการพึ่งตัวเองและพึ่งธรรมะคือหน้าที่ The Buddha spoke in Pali, but we'll translate it in English. And he said, you ought to rely on yourself. Don't rely on anything else. You ought to rely on Dhamma. Don't rely on anything else. Relying on ourselves, relying on Dhamma, means relying on duty, on doing our duty. This is what we can depend on. This means this
includes practicing, or through practicing anapanasati, then we have the four foundations of mindfulness. And by relying on ourselves through this practice of mindfulness with breathing, on these four foundations of mindfulness, then we have the duty that we can actually depend on. เป็นอันว่าเรากล่าวได้ว่าตามหลักพุทธศาสนาสิ่งสูงสุด supreme ยิ่งกว่าสิ่งใดนะคือ duty คือหน้าที่พระพุทธเจ้าเองท่านก็ประกาศว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เคารพหน้าที่พระพุทธเจ้าทุกองค์เคารพหน้าที่พระพุทธเจ้าเคารพหน้าที่คือเคารพธรรมะและท่านก็ปฏิบัติอย่างนั้นจริงนี่เรียกว่าหน้าที่นี่ธรรมะยังสูงไปกว่าพระพุทธเจ้าจนพระพุทธเจ้าเคารพต้องคอยเราเคารพหน้าที่หรือธรรมะเป็นสิ่งสูงสุดแล้วมีมาในครบไม่บริบูรณ์ So thus, the highest thing that there is, the supreme thing, is duty, is Dhamma. The Buddha himself proclaimed that all Buddhas, all those who know, all the ones who know, honor duty. All Buddhas honor duty. The Buddha honored duty above all else. This duty is the highest thing, the supreme thing. It's that through which we quench all dukkha and are saved. This is the thing most worthy of our attention, the thing we must know and do and have and use. Duty, the supreme thing. อานาปานสติภาวนาที่เรากำลังเรียนกำลังปฏิบัติอยู่นี่เป็นสิ่งที่จะช่วยให้มีหน้าที่มีดิวตี้ครบทั้งสองอย่างที่ว่ามาแล้วจำเป็นที่สุดที่มนุษย์จะต้องมียิ่งยุคเจริญด้วยอุตสาหกรรมแล้วยิ่งต้องมีไม่ฉะนั้นจะเป็นบ้าหมดนั่นมีความวิเศษประเสริฐอย่างนี้พวกเราที่นี่จะพยายามช่วยเหลือท่านทั้งหลายให้มีความรู้และปฏิบัติอานาปานสติให้ได้น่าจะต้องช่วยกันอีกกี่ครั้งก็ยอมก็ยินดีที่จะช่วยท่านทั้งหลายรู้อานาปานสติเพื่อความสมบูรณ์แห่งหน้าที่หรือธรรมะขอแสดงความยินดีว่าท่านได้มาศึกษาท่านได้ปฏิบัติอานาปานสติแล้วตามสมควรขอให้สำเร็จประโยชน์ตามนั้นขอยุติการบรรยายในวันนี้ Through practicing anapanasati, you can know what you need to know, and you'll have the ability to do the duty that you need to do. So by learning to practice anapanasati, you can fulfill your duty and thereby be saved from all suffering. So for this reason, we welcome you all to come here and to study and learn how to practice anapanasati. We're trying to do our best to aid you in that, to give you what support and knowledge we can so that you can be successful in it. We don't know how many times it will take, how long you'll have to stay, or how many times you'll have to come back until you're able to get it right. But we're willing to help in any way we can. So we'd like to express our appreciation and joy that you've come here in order to learn about anapanasati, this system of mental cultivation that will allow you to do this duty, to realize the supreme thing. We wish you the greatest success in this endeavor, and we hope that it doesn't take you too long. And this is the end of today's talk.